thawngṭha a rak i hrawmmi nan zate cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Atu caan ah Salm dal khat, caang khat in caang thumnak tiang tuahmi thil kip ah khuaawng tonnak timi tlangtar in Pathian bia in thazaang la ṭi dingah kan sawm hna. Salm dal khat caang khatnak in caang thumnak tiang ka van rel lai. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nehsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Mi zeipaoh nih hin kan tuahmi thil kip ah khuaawng ton hi a duhmi lawng te kan si. Khuaawng ton ti cu khatlei in van chim a si si ahcun hlawhtlinnak, tlamtlinnak ti zong khi a si ko. Kan rianṭuannak ah, kan sianginn kan kainak ah, kan i tinhmi kan project pakhat khat ah silo sicun kan chungkhur khar ah kan fale nunnak ah hlawh a tlingmi si hi aho paoh nih kan duh caah Pathian sin i thla kan cammi zong a si. Thawngṭha a ngaitu nang zong hlawhtlingmi si a duhmi na si ve lai tiah zumhnak ka ngei. Mi zeipaoh nih duhmi khuaawng tonnak hi cuti a si si ahcun zeitindah kan co hnga? Cu hlawhtlinnak kan timi khuaawng tonnak ding ahcun Salm dal khat caang khat in caang thum ah hitihin an kan cawnpiak. Salm dal khat caang khat in caang thum hi dot thum ah ka van ṭhen i dot khatnak ah zeitindah cu khuaawng kan tonnak ding caah hlawh kan tlinnak ding caah zeitindah an kan cawnpiak ti si si ahcun miṭhalo hna khuakhannak ah nai tel la lo ti kha si. A dot hnihnak ahcun misual mi hna lam zong na zul lai lo tiah a ti i a pathumnak ahcun Pathian a nehsawhmi hna sinah na ṭhu lai lo tiah a ti. Hallelujah. Cucaah tuzing caan ah a dot khatnak a simi miṭhalo hna khuakhannak ah nai tel la lo. Khuaawng kan ton i kan nunnak ah kan tuahmi thil ah hlawh a tlin khawh nakhnga ding caah Salm caṭialtu nih cun miṭhalo hna khuakhannak ah nai tel la lo tiah a timi hi tuzing caan ah hi a dotkhatnak hin thazaang la hna usih law kan thinlung kan nunnak kan ruahnak hi i tharchuah hna usih tiah hika hmun hin ka van in sawm duh hna. Ka ngakchiat lio ah miṭhalo misual tiah ka rak ruahmi hna le ka hmuhmi hna cu zei bantuk minung dah an si ti si si ahcun nu le pa chimh a ngai lomi macun hawikom he ai vuah i ai si lengmangmi thil ṭhalo a tuahmi khatlei ah ngakchia tete si zong hin tangka fir hi rak hman ngai a si cu mu Laitlang lei hna cun nu le pa tangka a firmi hei ti bantuk macun mi a nehsawhmi mi khi capo i a rak saitu hna pawl khi khi pawl khi ka ngakchiat lio cun mi ṭhalo misual tiah hin ka rak ruah hna. Ka van upa deuh i mino ka si lio ah mino dirhmun in ka van dir ah hin misual mi ṭhalo ti i ka ruahmi hna cu zu a dingmi macun rithai si a phunphun a tawngmi hna ma cu khawh cun a minung hawi cungah dawtnak ngei lo, zaangfah ngeinak ngei lo, thlachiat ruat loin thil ṭhalo a tuahmi hna, mi vuak a hmangmi hei ti bantuk, nupi le vuak hei ti bantuk maw, hawikom vuak a hmangmi, mah pawl khi mi ṭhalo, misual tiah hin ka rak ruah tawn hna. I cuticun Pathian dawtnak biatak te ka van tinco hnu ahcun cu ka ngakchiat lio le ka no lio ah misual miṭhalo ti ka rak ruahmi hna cu Pathian bia nih a van ka fianter i cu ṭhatlonak sualnak kan timi vialte ka rak timi vialte hna kha a minung ah khan a si loin a leng phaw i a tuahsernak a minung ka mit in a hmuh khawhmi a minung ah khan si loin mit i rak hmuh khawh lomi chunglei ah kha thil ṭhalo a rak tuahtertu an um timi kha fiang tein Pathian bia nih a van ka fianhmi a si. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cucu cu khoika thla kan hmuh ti si si ahcun Rom dal sarihnak hi ka van rel ṭhan ta lai i Rom dal sarihnak caang sarihnak hin van rel a si si ahcun. Caang 14nak in ka rel a si si ahcun kei cu tisa mi ka si, sualnak sal ah a zuar in zuarmi ka si. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal hna lo, zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah tawn hna ti. 17nak ah zeitindah a ti ṭhan ti si si ahcun thil a tuahtu ngaingai cu keimah kha si loin ka chung i a ummi sualnak tu kha a si. Ka chungah hin ka minung sinak ah hin ṭhatnak a um lo ti kha ka hngalh. Zeicahtiah ṭhatnak tuah duhnak kha ka chungah um hmanh selaw ṭhatnak cu ka tuah kho lo. Tuah ka duhmi ṭhatnak kha tuah loin tuah ka duh lomi ṭhatlonak tu kha ka tuah tawn. Pakulnak ah hitin a ṭial ṭhan. Tuah ka duh lomi kha ka tuah ahcun cu nih cun cu thil a tuahtu cu keimah kha ka si lo i ka chung i a ummi sualnak tu kha a si ti kha a langhter. Ti. Cucaah cun hika Cathiang nih fiang tein an kan cawnpiak komi cu zeithlah a si ti si si ahcun a leng i hmuhmi tuahsernak vialte ka ngakchiat lio le ka no lio i ka rak hmuhmi misual mi ṭhalo tiah ka rak timi kha Pathian bia nih fiang tein a van ka pamhter a van ka pemhter ahcun a leng phaw sualnak tuahnak a minung ah khan si loin chunglei in rak tuahtertu tuah a rak tuahtertu thil ṭhalo rak tuahtertu kha a um ti kha fiang tein ka rak hmuhmi si. Kan Pathian min thangṭhat in um seh. Cucaah tuzing caan ah thazaang pek ka van in duhmi cu zeihlah si ti si ahcun na nunnak ah hlawhtlinnak tiah kan timi khuaawng pemnak tiah kan timi hi atu nai cathiang chungah kan hmuh bantukin cu kan hmuh khawhnak hnga ding caah cun Pathian bia nih zeitindah a ti ti si ahcun mi ṭhalo hna an khuakhannak han nai tel lai lo tiah a ti. A si nih ahcun cu khuakhannak thil ṭhalo tuahnak cu khoika in dah a rat ti si si ahcun chunglei in a rak ra ti kha hika han fiang tein kan hmuhmi a si. Phungthluk bia dal li caang 20 le caang thumnak ahcun zeitindah a ti ti si ahcun na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put tiah a ti. Pathian bia nih an kan fialmi cu chunglei kan thinlung kan ruahnak hi ṭha te i ven kha an kan fial. Zei in dah zei zei ruangah dah kan ven lai ti si si ahcun cu kan khur khuaruahnak hi kan thinlung put bak ah hin Satan nih hmunhma a lak. Macun atu nai ah Rom dal sarih chung i kan van relmi ah zeitindah a ti? Ka chunglei i ka mihring sinak sualnak nih khan a ti. Ka duh lomi kha a ka tuahter tiah a ti. Le cucaah cun nihin ni caan a leng i kan tuahsernak vialte khoika in dah ai thawk ti cun chunglei nunnak an a si ko. Cu khuakhannak cu khoika in dah ai thawk ti cun kan chunglei khuakhannak ah khan a si. Cucaah cun zarhkhat chung kan tlonlennak ah tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu na thinlung ah zei bantuk khor khuaruahnak thil ṭhalo khuakhannak dah a ra. Kha thil ṭhalo khuakhannak in nai ṭawm ve lo ding kha dawhawh Cathiang nih Salm dal khat chungah an kan cawnpiakmi a si cu. A caan ah cun na chunglei a rak ra ko lai. A poi ṭung lo, ahohmanh nih an hmuh ṭung lo, tuah ko. Ahohmanh nih an in theih ṭung lo, tuah ko, a poi lo cu timi kha a rak ra lai. Cu na chunglei i khuakhannak a ṭha lomi na ṭawm lo ding kha a biapi tuk. Khati bantuk i a rak rat caan tikah khan mi nih an ka hmuh lo zongah, ka hawi le ka pawng i an um lo zongah Bawipa nih a ka hmuh ko. Bawipa nih a lawmhmi thil a si lo, Bawipa nih a duhmi thil a si lo timi kha cu a ṭha lomi na khurkhuaruahnak kha Pathian nih a duh lo tiin na thah i na hrawh i a khuakhannak in nai ṭawm lo a si si ahcun a ti. Thluachuakmi na thil tuahmi ah khuaawng a tongmi na si lai ti kha tuzing caan ah Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si. Cu nun te cu zarhkhat na nunnak ah thazaang rak i lak ve law ṭhatlonak a rat zongah thluachuah a ka phittu a si. Khuaawng ka tonnak ding caah a ka hrawktu a si tiin cu thil ṭhalo Satan rianṭuannak na mihring sinak in a chuakmi a ṭha lomi tuahsernak cu Pathian bia an rak that ve tuah ti kha hika hmun hin kan sawm duhmi a si. Bawipa nih thawngṭha i hrawmmi nan zate cungah thluachuahnak in pe ko hna seh.